none murakenyeye akagwi k'abantu badashika na batanu leta isora amamiliyaridi murya tuteza kubona ajya amahera yarohe umuntu kunanigwa $47,000 afise amahera yicaye ngaho ubutare butegereza kuduhitunga butegerezwa ko aribwo bufinansa budget de leta kandi gitonda bwa mwivyukiranye ntegerezwa kubona 50% n'imiburiburi y'amahera prevu kuzokoreshwa yavuye muri iyi ministeri hariho abantu budukwiye kuza turaharura dukuraho umuntu ashipota vaho tuza nuwundi biananigwa taha ubu ntavyo kuvuga kare wahoza wumva ngo imigambwe ntavyo imigambwe ubande uvyononye tukwirukana twereke ico wazanye ubu n'ubushikirangaje bw'ubutunzi buzana amahera none nk'umuntu ababonye mungana uko commerce yarapfuye mine yarapfuye ibyo nta gisata na kimwe kituzanira ubutunzi mu gihugu nta na kimwe mugabo rero abangene mungana mwese murahembwa mwambaye amakostime none bya mwayaguze ubusa ntimwayaguze mu mahera muhembwa ni abene gihugu babiruka inyuma ya regidezo cyari regidezo bayiruka inyuma yaho ibahiga araza akatsembagira n'amahera yari yinjiye mwari murose umukiriya yizanye none n'uwizanye ntibikunda aratanga igiturire kugira aronke amatara aronke ikonere none ni ku buntu n'amatara mu mugabiye hajya amahera batanga muri regidezo hajya batanga bara amahera yo kubaka izindi baraje abara amahera yo kugira transport road muyaga nkuba sayo kurya mugare regidezo ngo nungutse wongutse wazanye mutanganike kugira uvuye ngo warungutse wazanye yanganiki we mutahe wawe ko conseil d'administration ni cironka yanganuko we wazanye mutahe aho twara dividend ajya amahera barayo kubaka izindi ngomero z'umuyaga nkuba ajya amahera nayo kugira iyindi transport y'umuyaga nkuba duhereza abandi batari bwaronke domeme n'amazi ajya amahera nayo guca duha amazi abandi mugabo mucavuga ngo twarungutse mugataka kurondera gende ngo ma dividend regidezo ndasubiye kubaramutsa amahoro y'Imana uyu munsi ni umunsi udasanzwe muri ubushikiranganji bwanyu nibaza ko ariyo nama ya mbere mugiranye n'umukuru w'igihugu nicyo gituma nagomba ndamenyeshe imvo z'inama ubwa mbere bwobwo hajya abantu bose barihenda ubushikiranganji bw'ubutunzi n'ubu bushikiranganji ni habo Burundi bavuga ko bukenye no kubera ubushikiranganji bwapfuye ndavyituko warapfuye urumva nta kivamo ubu nibwo bushikiranganji bw'ubutunzi Burundi bavuze ko bukenye mumenye no bushikiranganji ataco buriko buramarira igihugu kuko ni mwebwe mujeje kuzana amahera mwebwe mujeje none naravye mu mapetebeya yose yanyu ndahiga petebeya yo guhiga amahera ndayibura mbona iyo kurya gusa none murya amahera mukuye mutayaronde misanzwe mwebwe tuba dukwiye kubahemba kuyo mwazanye mutazanye mudahembwa niko biba bikwiye kumera kubwangingo ego nivyo ubu turiko turivyukira gashaka ko tuva ngaha mwivyukiranije gashaka ko muva ngaha mwivyukiranije kubera nabibonye yuko kare abantu bose babona yuko baje kurya ukora muri leta wese yarazi kwaje kurya naho muhora muca muvuga amajambo menshi yo ndabibabwiye twifashe nk'uko umengana umuntu turerekeye itunga ryiwe tumurerekeye gusa hanyuma kubera ari kure tukaza turirira uko dushaka nico gituma ubushikiranganji butaduhaye ubutunzi uko tuvyifuza kuko wamenganye n'iryo tunga n'uwundi mugabo amengana n'uwundi mugabo kuko n'igihe dutanguye kubona itunga dufise
haciye hatangwa iyindi ngwano, ndibuka ingwano yabaye tubonye ubutare buri mu Kirundo, uwabwerekanye ndazi yuko ngira iyo tuterekana ko afise umutekano, tumuha umutekano, ntawuzi iyo bari kumucisha. Kubona rero ari uwundi yaje kubwerekana, bajeje kubwerekana barabunyegeje batageze abuvuga, seke cari kibazo. Ubu rero ico ituma tugomba turabe ingene vyifashe. Ubutare daboro duhere kuri iryo tunganyane ry'ubutare. Ubutare wamenga carabaye icibare c'abantu, kandi n'ubushikiranganji buvyakira uko nyene, ahubwo cumenga ubushikiranganji nibwo nyene ubutare bujejwe guha uwo bashaka, bakima uwo bashaka, bakavyumvikanira iyo ikiya ca leta ntikigere kigira ico kironka. Ivyo naravyiboneye kuko ndavye no kugira dushike kuri rya kode, ndazi ko twagwanye n'ubushikiranganji, twaragwanye, nije ndicabona gushikaho n'ubu nkibona umenga turahanganye. Ubushikiranganji kugira ngo dushike kuri Sotrevo twagwanye n'ubushikiranganji. Nk'umuntu kuba ukakambwira neza yuko leta y'u Burundi itemerewe kwimba ubutare, ari mu bushikiranganji twagwanye amezi 3, hanyuma camba oblige gusubira muri code nsoma do A a Z, nsanga muri ubushikiranganji bajeje ubutare n'irya code ntayo bazi. N'ubu hari ahantu tukigwanira. OBM iracazi ko ishobora kukwandikira agakete gasanzwe ugaca uburosa uruhusha rwo kwimba ubutare. Aha bariko barimba ku ruhusha rwa OBM baruzuye, no ku ruhusha rwa ministeri baruzuye, kandi vyanditse neza ko kugira ngo uronke uruhusha rwo kwimba ubutare ari par décret. N'ubu baruzuye. Kubera iki? Ni resistance iri mu gisata c'ubutare muri ministeri, hariyo resistance. Iyo resistance niyo yatumye vyose vyononekara. Uno munsi hari ahantu turirwa turaharira. Je nari nzi ko mwe mwoja kuri faveur ya leta, muja kuri faveur iyo wo mu bisangiye, ngira ngo niko nabivuga. Hariho article irimo ama confusion. Iyo bavuze bati partage de la production, namwe mucavuga ngo no, ngo nuko aho mworavye ivyo avantage leta mucabura ivyo avantage. Amara ndabibona ndabaza none iyi article 7 ivuga iki? Yanditse ko neza ati dans tous les cas toute activité minière hategerezwa kubaho partage de la production dans tous les cas. Iyo article mugaca muyifuta ya 7 ntimushaka no kuyiraba, mugaca mwirabira izindi kugira muzane confusion mu nkomplike. Ibyo nivyo nza ndibonera buke ndaba menga mushaka kuzana ama complication mwebwe nyene, saba prive bazana ama complication, ni mwebwe muzana ama complication. Kubera iki? Kubera ko kahise kabi. Umuntu aragira industry no munsi akagenda akaexploit ubutare akabuhingura agashora, ministeri rabo kugenda. None nk'umuntu ageze industry nta kintu na kimwe bazana kikora ministeri, mbwira inge nayikora muri ngaho murorera bika nta makonkasere prive hari. None kariyere ntirimwo mu maminere, ntimwayishize muri code ntivuga. None mbwira umuntu agenda akagura konkasere, ntimunamubaze muti mbe iyo konkasere ni yiki, izokwimba ivyo utagira ko twebwe ari vyacu. Ubu noneho hagezaho bariko banyitwarako ngo barazaye mu mashini yo kwexploit ubutare, ngo none nta ruhusha bararonka. None urashobora kuzana mashini ataruhusha ufise? Ivyo byose vyerekana yuko ministeri iba yiyicariye gusa, igisata c'ubutare kiba cicariye. Mbwira ingene umuntu azana mu mashini ata muntu n'umwe babivuganye,
muri ministeri haba hariho babivuganye agaca avuga ngo azoshigikira ngaca nsanga rero je ndiko ngwana na mwebwe ntazi ico turiko turagwanako aho ni ku gisata c'ubutare ubu rero nshaka yuko ibintu tubisubiza mu buryo ubutare butegereza kuduhitunga butegerezwa ko aribwo bufinansa budget de leta kandi gitonda bwa mwivyukiranye ntegerezwa kubona 50% n'imiburiburi y'amahera prevu kuzokoreshwa yavuye muri iyi ministeri ku bwangingo ari 100% nuko ubu nca mvuga nti abaryamye biragoye kuvyuka uwazingamye kugira zingamuke biragora kuko mwarakongataye nico gituma ndabwira nti omwe 50% rutegereza kuzibona objectif kandi bivuye mu butare no rero ni igihe hariho igisata naco c'amazi igisata c'amazi abantu benshi ntibazi nabwo ko ari ubutare ariko n'ubuzima bwa bene gihugu mwebwe nimwe mubijejwe murazi yuko twavuze yuko mu mbona kazoza umuntu azoba avoma kure azovoma kuri 15 minutes aller retour mu PTB nararavye kugira ngo mbone ko ati mbega kugira ugire PTB mu bisanzwe waza kugira etat de lieu nkobo n'imitumbi ngahe itagira itangi n'imiburiburi ry'amazi hano baza bajejwe amazi ndazi ko byo bagora kugira mu bimbwire imitumbi ingene ingana kumbarira uti tugeza aha ntavyo rero kuza turasigana inkore ku mazi amazi mu gihugu cy'u Burundi aruzuye hauze plan strategique y'ingene abantu bayaronka hanyuma naco nyene ico gisata kirimwo akajagari nta suivi hari kuko abantu baracuruza amazi bakana exporta ubushikiranganje butanabizi amazi arashoka hanze mu bushikiranganje ntavyo buzi umuntu aragenda akavoma amazi ya Regideso akayatekera mu macupa akayashora investishije Regideso ivyo biriho ndavuga yuko igisata c'amazi kirahumirije yaba Regideso yaba Hamere yaba mu bushikiranganje murahumirije cyo umunsi umwe nije nagiye kwihagarikira irobine aho hajya kuri college Kinju ntiyakoresha amazi ya Regideso yemvejeje ngahe Regideso yigeze yahamaza amaheranganike ufata wowe Regideso kagenda ukazana amazi hakaza undi mugabo akayavoma agaceshora kubene igihugu nyene wari kuya akarumva ko kabara kamara amazi biyavyerekana ko mamuhumirije rega leta nta hantu nta n'imetero kare nimwe igisata ca leta kidakontorora aha nivyo ndiko ndabwira tuza kwiga ingene ubu tugiye kubitorera umuti nico ituma nta bivuga ko vyinshi cyane igisata c'ubudandaji naco nyene kirahumirije nabwiye ko ubutunzi none si kudandaza igisata c'ubudandaji hajya mu bisanzwe ikintu cyose ari gishoka hanze ari kiri ngaha mu gihugu nimwe muraba ingene ibintu babidandaza uravye umuntu aravyuka uyu munsi agashayishingira ibiciro arishingira ibiciro uko ashaka narumvirije namwe muvuze ngo mugira mushinga ibiciro ndiyumvira none ngaha bahereye kuki c'est sur quelle base ukabona ko ari ibintu mengana kwikurako gushinga ibiciro uraraba roku de production vyose ugaharura n'amaintere twe mu Burundi umuntu arunguka 80% mukumva nibisanzwe ibiciro umuntu avyuka kishingira uko yishakira abadandaza ni desordre nta kintu na kimwe ubona gitunganije ku murongo aho birerekana yuko mwebwe mutarabankadere abadandaza
abadandaza usanga bariko bidogera obere ivy'amataxi ni mwebwe bamukwiye kuba murabavugizi b'abadandaza muri obere nimwe muba mubereka n'ingene vyose abigenza mukaba rimwe mubigisha mugabo nk'ivyo mwahevye ngo ni obere ijejwe kwegeranya amafaranga muga nimwe muba mwayarondeye uwo mudandaza ategereza kumenya guharura narumvise umudandaza yatanze amande ya 600 miliyoni kandi we nyine ariyemerera ati kubera ubucucu bwanje ati je nagiye kwiyita umudeje ntagize n'ingene babiharura ntazi n'ivyo ari vyo ati banciye amande ya 600 miliyoni none nk'uwo uruhombo rwiwe twaruharura kuri obere cyangwa turuharura kuri ministeri ya commerce umudandaza ahomvye burya murazi yuko umudandaza ahomvye aje imbere y'intahe nta n'ivyo muzi fayite n'igicumuro gihanwa araje imbere ya sentare kugira barabe pokwa ahanwa atomvya fayite no kubera muri prevision budgetaire baba baravuze bati amahera tuzokoresha muri uwo mwaka naya recette fiscale zingana uku kuko baba baharuye bose umwe wese ukwiwe recette azozana hajya hose bavuga ngo fraude fiscale c'est vous ni ministère ya commerce kuko nimwe mwamuze muti yacuruje ibinganiki yemporose binganiki ibyagenze gute oberijeje kwegeranya mugani mwebwe mu mamuri mu badandaza ivyo rero bica vyerekana ko igisata c'ubudandaji gihumirije mugabe ico muzi emwe kubarya amahera vyo murabishobora ndaza umuntu yari mu gisata c'ubudandaji hama dutanguye gukurikirana neza ibintu aca avuga ngo neva yaranyishe ngo kare ngo sohotse gatoye muri ville ngo 15 minutes gusa ngo natahana nka 500,000 ngo none ubu ndasohoka ngo ngataha ndi zero ngo ntibampa ico emwe yavuye muri ico gisata atakindi kimari atari kurya abadandaza aho kubaburanira aho kubankadira bunguke vyinshi mwe nimwe muba mubankadira n'abaturupe banyu ngira turaza kubishikako hageze kuri deba abakomisiyonere barikitse mu kiza nibo basigara ahubwo nibo ministeri ya commerce nko kubona wiyororera inka yawe hageze kuyishora umuntu akakwankira ko winjira mu isoko kuyishora sinzi mwe ko murabibona mugabo gisata urumva kitabaho hari bishusho gusa urumva birumvikana ivyo byose ntimwo biharura umuntu ararima igitoki ciwe bagenda bakakimugurira ku murima 5,000 uwakiguze agaca gishora ashitse kwibarabara agaca ahura n'uwundi urumva ategeza kunguka n'imiburiburi 2,000 agaca yigurisha 7,000 ashitse kwibarabara ukiguze kwibarabara agaca agenda ashitse kwirembo ry'isoko asanga hari uwundi agaca kimugurira 10,000 agaca yinjira mu isoko yinjiye mu isoko aca ahura n'uvuye ibujumbura kurangura agaca kigura 15,000 urumva umwe wese ariko arya kwinyungu agaca gishora ibujumbura kuri kote bagasanga abantu bamurindiriye bagaca kigura 20,000 ahubwo 25 abo nabo nta n'ikibanza afise mu isoko ga mugani waranguye ku modoka hariho uri ufise ikibanza mu isoko nawe aca kigura hagaca barera baja ku Kiyanga bagurisha amahando mu Kamenge mu Kinama Bwiza igitoki gaca cari caguzwe 5,000 ku murimyi gishikiriye ugifungura kigugwa 50,000 ikosa ninde ikosa ni igisata c'ubudandaji ico gifise ikosa hariho ibisata regaje busigaye mvuga nti ubu no kubifuta nta yindi nzira ndiko ndabivuga uko nje kugira ngo twivyukiranye ko ndababwire kubona ministere ziva genda murabe ministere bwa mbere zari 31 ziramanuka zishitse kuri 13 murumva bene gihugu bidoga ngo kubera ministere zari 30 na zingahe ngo none bari 13 ngo turagowe ntituronka service murigira mwumva bidoga bivyerekana ko vyari bikanganyoni biri ngaho atari ubushikiranganje 2020 bwari ubushikiranganje bwavuye kuri 20 buja kuri 15
nta bantu bidoze, twaramanutse bija kuri 13 nta bantu bidoga. Iyo rero ubushikiranganje babukora ubuza wumva bene gihugu bavuga bati kubera ubushikiranganje bwagabanutse naba ibintu bigikorwa mugabo bagumye uko bari rero duca twiyumvira. Nahaye mission abasendikaliste n'ubu haheze imyaka 2 barase kumpa raporo, nabwiye ntigenda mu nyigire nk'abasendikaliste mukora muri ivyo bisata pourquoi les services de l'État sont stériles, kubera ko zitari productif, pourquoi ntigenda mu ngirire n'ubu ntibarabinzanira. Nije nzoburuhiro nije ngoma niga igituma ama services de l'État adakora. Naramaze kubibona yuko ni kubera tumeze nk'abayaya, hariho umuntu tugumirije umwana, hari umuntu tugumirije itunga ryiwe. Dutegeza kumva rero ko umwana ari gwacu uno munsi, dutegeza kumuteza imbere vyanka bikunda. Hariho ikindi cyabaye ndavuga none ubushikiranganje bw'ubudandaje burabaho, transport commercial. Je kuva mbona handi mu bindi bihugu byose amavoitire aba taxi, no kuvuga urinze uronkiyo irijase yo gufata taxi uteza gucuriha amahera menshi, nawo woba wihuta ukavuga uti je sinza gutonda kuri bus nkeneye kuja mu Kirundo bunyene ucufata taxi uriha amahera menshi. Mbwira rero ingene umuntu atwara abantu 5 yabaye transport en commun ni commercial ijya utwara pasteur aca ashaka ko muriha nkajya muriha kuri voiture kubera mwayigize transport. Mbwira rero ingene muzobigarukana pasteur ikamenya ko itangisha ya probox ukamenya ko ari taxi, muzobigarukana gute? Byabaye hehe ministere ya commerce niyo yari iri transport commercial ipfa mubona, none muzobigarukana gute? Umva pasteur acacisha amahera nkayi wa probox yacishije, none bica bigenda gute? Ncamitaho kugura ga probox rero ko banyemereye kuko ni gato gatwara mu intuzi gitoro gikeyi kandi urumva kuzura n'ingoga. Wa pasteur nca murusha amahera kuri versement ku munsi, ndamurusha kuri bose baca baheba pasteur, baca baheba amabisi manini bagaca baza kuri probox. Nico gitwa rero ubu probox bubona ari bwinshi kuruta ivyerekana iki le ministère chargé de la régulation sihiri. Nzoraba ingene navyo mu bisubiza ku murongo ingene muzobigenza sinzi, ariko murumva yuko twabiretse igiti kirakura mu kugira rero subire kukigorora ntimugire ngo biroroha. Tuje ukindi igisata c'amahinguriro. Igisata c'amahinguriro naho nyene ico gisata nikiriho na gatoya. Uno munsi turavuga ngo iyi ni quartier résidentiel, ugaca mu gatondo ugasanga ni industriel. Amatara bari barungitse amatara ya maison d'habitation none kubise industrie, mwibaza ko bica bigenda gute? Yaza ko bici consequence kigenda gute? Bashizeyo amatara y'ama maison d'habitation, ntibashizeyo amatara y'ama industrie, kasanga ni industrie yamaze kuzana akajagari kari ngaho. Bariko barahingura, wihingurira ishano, wihingura ico ushaka n'ico ukora. BBN yicaye ngaho ijejwe kugara gusa, ariyo yari ijejwe encadrement. BBN mu bisanzwe naho niyo yambere kwamiri kuri terrain, ibonye umuntu afise intention yo gukora ka entreprise gacimwereka iti ahagira gutya ugire gutya bigenda uko. Mugabo irindira biranatwengeje kuko je nko ndashobora kugenda ngatora ku yindi industrie ikora amaji canke ikora urwagwa ngaca njana muri BBN ntimpimira ndabire ko ari sawa, bati ni vyiza cyane naho kumbe ndiko mpingura ishano, ati ndafise urupapuro rwa BBN. None sivyo ivyo byirwa biraba, twakoma induru abantu barapfuye BBN ikaja kwiruka yugara gusa naco yakoze mu kwakompanya. Ivyo ni ibintu tubona kuri terrain neza,
umuntu araza gupimisha ibitari ibyo ahingura. Je nari nzi yuko bebe nari yayindi igenda ikagundura umuntu igaca ivoma iti ndaprelevye, batazi yuko yagiye agapreva agashaja gupima. None igirire mwana wa mama wewe hajya niho ni presomption de corruption niko cyayitwa ni cyayitwa, kuko ntushobora guhumiriza ujeje ucungira igihugu abantu bonone ibintu ubona. Uno munsi abantu bakubwira bati twebwe ntitwesporta muri regio ngo baca batubwira uko bitari karifye, umenga ntacyo ubushikiranganje bwa commerce extérieure ntitubona uruhombo tugize. Kubera iki ayo ma certification ataba? Twofuma tuvuga tuti yaba ministeri ibyumva yofuma ivuga iti reka dufute abajeje certification mu Burundi, tuzane basi abo mu mahanga bazo baducertifiriye ibintu. None twananiwe mu gihugu mugomba bigende gute? Kuko igihugu gitegereza gutembera uko bigenda kose. Secteur du tourisme, muri tourisme hoho ntacyo nohavuga ko gihambaye cyane coco, eka sinzi ninge cyane bakivuga. Jewe narazungurutse Burundi bwose, aho nasanze hari igisata cha tourisme ni hatatu gusa: Pierre Livingstone, Ikiganda no kuri Source du Nil. Ahandi ntuzeye direction generale ya tourisme ni OBP. Nagiye kuri site do Karerasa ni OBP, Rakozwazo OBP, aho uja hose ni OBP muhura. Ico gisata twafuma tugifuta. Urabona umuntu yifitiye umugambi wo kugira ka hotel keza agaca kubaka muri Arezina, aho mwogiye mu kubarondera abantu bose bafise imigambi yo kubaka hotel uti turafise ahantu wo yubaka nziza cyane ikabegwa. Ntibibaho kabisa. Jewe nuko ndabatukagura ngaca sanga sibo Barundi, imwe ndababaza none ha vyagenze gute? Murazi hotel iheruka kugururwa ngaha mu ntuze hajya mu Irohero, kubona inzu ya 12 niveau nk'ijya iri muri 11 mwumva muri areze mushikiranganje de tourisme, mwumva muri areze. Hari numwe birababaza mugajewe vyarambabaje. Naragiye ndaraba uravye Igitega Jerusalem hotel, ndavuga none nki yari kwe kuba n'imiburi buri muri hectare. Bose nyisho amabampa bati ingorane dufise ugize ngo urajanye uwo mugambi wanje nangahe, barabimbarira bati rero hakuba kuruhisha uko ufuma hitamwo. Hariho wagiye agura itongo kuri Rakozwazo kugira aze yubake hotel, ndamubwira ati none ugiye none kwa kamahera. Murumva abagira frais de développement ni ibisata vya leta. Hako rero ari byo vyica byo fuma bifudika bikavaho, tukaza turavuga tutubu rero tugiye turagira amajase y'aba privé tuba cordon. Ico gisata ntikibaho. Kuri Pierre Livingstone niho natwenze gatoye, twaragiye tukabona abantu mugabo nitwe twigida, nitwe twiha histoire ya Livingstone na Stanley, turazunguruka neza nitwe dusiguriranira, baduherekeza gusa, baduherekeza. Hanyuma duhejeje kuzunguruka ngo ariko rero ngo burya ngo twari dufise ikibazo, ngo tumaze ngo igihe ngo amezi 3 tudahembwa, ngo twagomba tubabaze ngo mudutabare. Ni none mwohembwe ko arayo mwociye, none nko bubona uciye ngaha waje kwiyicarira ngaha none ushaka guhembwa? Niko racenisho waje kwiyicarira none ushaka guhembwa? Ahantu maze kubona abagide ba vrai ni Kiganda na Source du Nil, ngirango mwarabihinduye. Nico twaciye tuvuga none imishara bahembwa ngaha. Tuze turabwira uti hembwa muyo mwaciye, hembwa muyo mwaciye performance, ngirango niho bizogenda neza. Dushitse kuri gisata ca energy namandiko nibariza ikibazo gusa
mbe burya abantu amatara bayaronka ku buntu ayo gantuzewe umuntu uba urose isoko ni abenegihugu babiruka inyuma ya Regideso cyari Regideso iba yiruka inyuma yaho ibahiga none nibo kubera ntimuzi icyo mujejwe araza akatsembagira n'amahera yari yinjiye mwari murose umukiriya yizanye none n'uwizanye ntibikunda aratanga igiturire kugira aronke amatara aronke ikonere none ni ku buntu n'amatara mu mugabiye icyo n'ubu sinakironkera insiguro abantu baguma baranyitwarako mwari gupfa muva muti ntayo dufise mukagira itangazo muti mubimenye ubu nta matara dufise tutubatse andi mabaraje mukaza wumva ngo umuyaga nk'uburengako ngo unganuku none ko babuze rero murumva icyo ndiko ndifuza aho twivyukiranye ubushikanganje bwivyukiranye naravye nsanga nta kintu na kimwe mwompa ko raporo mufise nta na kimwe kuko nari kuvuga nti igisata mutubwire raporo ntavyo mufise mutagakora raporo ahubwo tugire critique autocritique natevye ndivira hasi ndavuga nti basi ko mwewe mudashaka kurondera itunga ry'igihugu reka nivire hasi cyo ndarirondera mugana aho nyene nsanga ni sabotage ndabwiye nka Sotrevo iyo muba mwebwe mufise umutima ibimaze kubiduha amahera meshi yinjira mu gihugu mugabo mbe dafe wa Sotrevo ninde dafe wa Sotrevo ntiyaje arazi ko nari kumurya ibintu umuntu kunanigwa $7,000 afise amahera yicaye ngaho kunanigwa kugira komande ikintu deje nabonye engagement afise yo gukora arafise engagement yo gukora mugabo ro ministère n'existe pas kuko mwe vous ne faites pas suivi byarahereye iyo ahubwo umenga baje kubiba Sotrevo umenga aje kubiba kubera iki byavyibare bari barahaye bajya babandi mwari mucungiye rujya rutinere mwari murucungiye mu Birigi turarugondoye mwaciye muvuga muti patro erega baratwivye vya bintu je niko nobabwira kuko Sotrevo je narabonye ni potential yotaga bije y'igihugu yose mugabo mwicari Bujumbura mwese muri inumiye tufise umudeje ari yangaje nabonye ari courage gushikaho yihutu initiative twiwe $7,000 bafise amahera arenga miliyoni 2 z'amadolari mugabirananira nako bagira demande de transfert bagendari none ngaho mushaka tuze tugire gute nova mujeje blocage wa mudafe murabimubwira ni kinebwe hariho abantu budukwiye kuza turaharura dukuraho umuntu ashipota vaho tuza n'uwundi biananigwa taha ubu ntavyo kuvuga kare wahoza wumva ngo imigambwe ntavyo imigambwe ubande uvyononye tukwirukana twereke ico wazanye ubu n'ubushikiranganje bw'ubutunzi buzana amahera none ubwo bushikiranganje buzana amahera hajya amahera batanga muri Regideso hajya batanga baramahera yo kubaka izindi baraje abaramahera yo kugira transport road muyaga nkuba sayo kurya mu Regideso ngo nungutse wongotse wazanye mutanganiki kugira uvuye ngo warungutse wazanye yanganiki we mutahe wawe ko conseil d'administration ikironka yanganuko we wazanye mutahe aho twara dividend hajya amahera barayo kubaka izindi ngomero z'umuyaga nkuba ajya amahera nayo kugira iyindi transport y'umuyaga nkuba duhereza abandi batari bwaronke domeme n'amazi ajya amahera nayo guca duha amazi abandi mugabo mucamva ngo twarungutse mugataka kurondera igende ngo dividend Regideso mperuka kuraba ku makonte yanyu inspection generale ntiraza muzobinsigurira
ndaba amahera yose yasohotse yo yarohe ayasohotse yo yarohe ayasohotse yo yarohe ubu nta kindi ubu ngiye ubu kura umuntu wese avyonona turaba responsabilité uco tuviramo ntagire abantu bazosubira kwitwaza ibindi nico gituma nabagirishije inama kugira ndababwire twebwe abene gihugu ico tuvuga umuntu wese aduhombesha ubu mwebwe nimwe muba mwiruka muvuga muti twabonye isoko yiki produits iki amavuta y'amavoka arazimvye nyarutsa murima amavoka nimwe muba mwiruka kuraba amavoka ingene kwa revoriwa kugira mugire statistique uti mu mwaka uyu utuzoba dushora izinganuku isoko ziri hehe nta kindi bamwirirwamwo nivyo bamwirirwamwo mbega nta kindi kintu twoshora mbe murazi nka were sansere mu gicayi cayi ingene zimvye aho kubwira nk'ubu abantu ati we ko mbona ufise amahera aha ntitwohimiriza Ministeri ya Agriculture karimisha ivyayi vyinshi ibicayi vyinshi harimo cugira industry hingura uwire sansere yiki ukagenda ukavuga uti uwozana iki hajya ntuzeye obuhayase kubaka amasantre nesere y'inkwavu nukuva ntimurigera mwiyumvira ingere tuzoshora inyama uravuga uti twokwesportiki kugira ngo turonke amadevize menshi aha mu Burundi umwe wese yokorora ko ari abantu babikunda ubu nyene ni hehe twogwiza inyama tugashora n'imiburi birungaca vuba muti dukeneye yuko chaque jour tworonka nk'itoni nka 30 dushora z'inyama ugaca uvuga uti Ministeri wa Agriculture burya ntiwogira ukunuko ukamobiliza abantu bakagira ukunuko duhomvye ni mwebwe bamuhomvye kuko mwariko murarondera amahera ni mwebwe rega ntimuze ugaruka ryari twariko turavuga hariho igitegwa kandi no mu Burundi cohaba igitegwa twasanze ikiro caco kigugwa amaero 45,000 ikiro nkamuce vuga ngo ikihe none mwumva muri abadandaza umudandaza ngo barondera ikintu ashobora kudandaza agaca avuga ati produce ikintu dushore murazo raba igitegwa citwa rosafra ikiro kigwaga nkaho mwebwe muri ko muravuga muti twabonye hane iki kintu nico biwacu iki nico biwacu kugira ngo turonke ivyo dushora aho none mushaka kwitwa Ministeri du Commerce gute mudashobora kuvuga muti abene gihugu ni ma produits rero nibigori vyarabananiye gutransforma no gushora vyarabananiye bihari burya mwosanga mumaze kugirisha inama bagwiza atunga muti dukoruru industry rukomeye cyane reka ndabereka akantu kamwe twe twavuze ngo tugire promotion y'igitegwa ca mile turakizana tukizanye abaganda bacavuga bati twebwe turabahasa $1 ku kilo rero tujera tuzogura mile iwanyu cyadabwira no tubanze tugwize tuze ducuruze twamaze kugwiza hanyuma barabona bataye amahera yo ducika mu kinyegero bacora dandaza ya mire yose gushikaho ndondera imbuto ubagifise imbuto ndamubuze hanyuma ntuma i Buganda bacavuga ngo rega burya ngo twariko turondera imbuto ngo twarazironkeye nsanga bamaze gukorana industry ikora inzoga muri mire mu Buganda ari bande bamwere baberetse twebwe mire none ko mwabonye ko hariho amustere yo ikogwa mu bigori aha mwaragiye murankuraja abantu bafise abicaritse amahera baruzuye ngaha ati burya ntitwokora izindi nzoga mu bigori kugira ibi bigori abantu barime vyinshi tubihingure kuko ni washora intete ntuzoronka uzihugurira kuko ibe yiciba nini cyane muga wahinguye biha biheze ni bande bari babijeje rero nivyo mwaguze mwarabiretse biriborera ngo zana yandi mahera kugura ibindi bigori anajesa ayo gashi hari ibintu biruhisha kunanigwa no kugera ivyo ufise ukaguma
ni mumbwire iyo mibikura anaje si kuri ibintu byo kuvuga mpayandi mahera yo kugura ibigori utatweretse ibya mbere wabishize ko wabihamze mu kuzimu basi twereke imva yavyo. None leta izoguma ibaha amahera ku kintu cyo kugurisha amahera mu mwayashize abajaye ntuze twaguha amahera nagira urya wari umutahe mukaza muragurisha muca kugura ibindi mugurisha mugabo kubera ya esprit yo kwicara murya gusa impene zirisha hiziritse ajya amahera mutegeza kutwereka mwayashize gusa kugira ngo abene igihugu bababare bashavure nta kindi mufise kugira bagumuke basare kubemerera ikintu ntugikore. Leta n'imvyeyi yemeye ikintu iteza gukora none murakenyeye akagwe k'abantu badashika na batanu leta isora ba miliyaridi murya tuteza kubona ajya amahero yaro. Ibi bintu byo kwicara emwe bavuga bati ama ministeri agabanutse ni ministeri ikwiye gusigaramwe abantu nka batanu gusa eta major general batanu kandi razibokora batana habokora munganuku none nk'umuntu ababonye munganuku commerce yarapfuye mine yarapfuye nta gisata na kimwe kituzanira ubutunzi mu gihugu nta na kimwe mugabo yarambingene mungana mwese murahembwa mwambaye ama costume none bya mwayaguze ubusa ntimwayaguze mu mahera muhembwa ntiduhura mwambaye imvutano nziza cyane udutenge twiza cyane ama costume meza muyakura hayo mahera mwambaramo ko mwase kuzana amahera no kurya gusa rero uno munsi kuva uno munsi mubimenye kuva uno munsi mubimenye. Sawa reka rero turabaho vyapfiriye tubikosore hanyuma abene igihugu banza babone ko ubutunzi bw'igihugu bushoboka. Turabaho vyapfiriye nagira nsabe amenyesha makuru banza badutaramukire kuko tugira dutangure kugira umwiherero turabaho vyapfiriye n'ingingo mwigiriye.